Maniko put kok salane or kok salia. We'll talk later. We'll be there in the Maniko put. Please come all the media person. You all are invited over there. Please. Thank you. Hambai. Sabai. Ini wo taman ibaga orang khatam khaza kai khumrak ti lejak. Sing belai keno khatam go, belai keno go. Tamne ngagai sini 35 years ni. Sekang ni lai thang mani. Abone tini ni chung puronong nai, seng malai nai. Abone bagi belai khatam ni. Sini khasuk song pai dong. Abone ngagai. Kata kisah sengan musungo. Je 35-40 bosor bolongo thampo ya khabar jagai. Silai jawa kalai ti prasarong ni bagai dabi mantai shoktai rok no dabi kalai ti femani no bahai matong. Borok जेमन काम हने जंखा जंग आबनो जंगो तामने हंगा गाय आबो yang femani pore jeng joto no थानसानि बिसिं ते हंगा गाय आबो बेबाक no kaham nai gija phanang thun kobang phanang thun jeng joto थानसानि बिसिं ते हंगा गाय आबो kaham nai tai borok no khacheng nang tamo hambai jana ya phanang musing borok no de jeng ai dor jeng no kaham tongmani bagai se borok tini kutui khorne phiro gai jeng tini malai nani phai dong aboni bagai borok o hawo phai bo kaham kai samung khai mana thong kai doni bising te khayei bugui bai khayei tongtho to kai khai dong khai dai black khakrang mani hambai mai sawo banyo kai tai tini wo tam sanai obahai jarawo sini hada pana phiakani sini manthai shoktai borok jarawo thini tongo baksada buma bu phabai malaya rok botong borok ni bagai khe nang tam kok kasanon song belai kheno obo khamani ko ya batini ke kong khun nei ang borok no sawo tam nei ngagai baksa ni bisa thui thanga mani shuk jeng kema jak 35 bosor oroni ko ya kaisa borok ajai ngagai cerai kluyo thui thangnai dong 15 bosor thui thangnai dong 30 bosor kaya o thui thangnai dong tini borok 35 bosor ungkha kai doni hamari bai tam nei ngagai borok khani bagai no lai kaham kurpe phaima gai nei ang khagawo borok kaham kaino jeng khatung gai sini borok rok no sini khasuk somno jeng welcome phaima nei borok khai ton nei ang khar bani sini mung ani mung sadona da korma ha ani mung sadona da korma bakami ni ang koi ni koi bakami koi samba like haksang ka baido no so tam sanai sangdarisa entertainment channel bai kermoni bagai ha mulai kana ham nei de sini tipa hani tahuktai buksong jara 35 bosor rambai silai bai sabak lai central government bai sukti khlai tabuk dabi ti family ti borok khatong khaja khlai lamjak suknani bagai welcome khainani bagai borok khatong khaja khlai oro basalai jak borok joto oro hazar lo borok khaisa pajak aboni bagai borok khlai khatong khaja tai naithak to khlai khumrak tui laijak baksa aboni bagai jeng joto puri phunukmani bagai saitoknai yango naiji mojo to sini yango bo sini sar madam sangrok khumrak tui te bose khairek nglai tango te bose bangnai kho aboni bagai borok naitha to khlai khaileja bo jaga bo gangkai agartala sini airport Maharaja Bir Bikram airport phaicha pajak aboni bagai yang gobang mata tongo yang bo sini bukuk songrok yang tongo sini sar madam songrok black khumrok tilajak naitha to khalai asa sini yang bo sini sar madam sangbai malai kerengin nale ne barak khumrok tilai risa borok ti khalajak asa Pakai.
Disiplin cara naik. Lama. Kesal. Tapi ini asal kurang tak kecil. Kan nar kita suzuri akan borok bahaya indang nak sama kau sana ba. Dobang nak kita suzuri kenapa? Borok bahaya, nabar bahaya, ke bahaya borok nak kau sama kau sana. Enggak mau kita pagar begitu enggak? Oh, yang media nala market itu. প্লিজ অনেক অনেক ধন্যবাদ। আপনারা ওইখানে মানিকপুরে চলে আসেন, ওইখানে কথা বলুন। আপনারা অরণ্য যত রানো লাংসন থাইম বাকে বেলে বেলেগে হামাইতো আং খুলমা ইয়াফারো হানি যত চিনি তাকো বুকো হানি যত বড় অগ্রা চাকরা যত দ ফানি অগ্রা চাকরা রো খুলমা তাই হামবাই মানিকপুর কক সালাইনে অর কক সালিয়া হ্যাঁ উইল টক লেটার উইলিতে ইন দ্য মানিকপুর please come all the media person, you all are invited over there. Please, thank you. Hambai.